yathai kheng rwbai. Asusu, hariyo, mwkhang rok. Asusu. Bokhorok rok, bukhorok thung buwarok kwrwi khani are. Asusu. Asusu. Tani ai. Yang buduni yathai. Susu. Khenga, khenga. Yathai kheng bai di. Yathai omo khaijaknai. Yathai omo khaijaknai kore ang rao. Kudi. Oh, mam, no chupi kudi. Oh, rokoi tong de. Rokoi ni chuchu. Omo nini no. Oh, chuchu, ani ama le nono na, oi, naising tongo. Tani rodi chuchu. Debo khaila mwtai rok chwngno nukliya, chwng kwrwi. Chuchu, oi, nai bwgwrwi. Aro, aro se. Haliyo, chuchu. Sojadi. Sojadi nai to media. Media kali dugari. Haliyo, susu, ani nima karon to, oh, bai, bai la. Haliyo, nini karon ni. Nogo. Oh, ma. Oh, susu. Oh, susu, haliya, thairo. Susu, yang phaidi. Haliya, thairo. Susu, haliya, bokhorok. Haliyo. Susu rogo sidi. Buini bwsa mare thwima se ani susu si kai butharwi sao. Acha. Bo dino togwi, togwi bwthar. Nehoti hor 12ta o. O kamini borok rok na? Borok bwswk nai borok? Borok kwbangma se. O luku bachawi si tongo. Nini chuchu ni? Ani ama sa se haya, ani ama operation khaina chwng ani nai. Ang khe se mwrwk tongo ani ama no. Chuchu masa se oro nogo tongo. Bo se hor 12ta o se dogar gudung gadang khe khai tong bai bai. Bo nogo, bo nogo buthar, bo nogo. Oro. O nogo togwi buthar kha? Oro rogo buthar. O rogo tok kahai no? Nini chuchu ni bung tamo? Jobon Bhakta Jamatia. Bwswk boyos wngkha bini? Ang boni boyos aswk sili. Bura da khaka bo bura? Aswk bura wngya ko. Kaijak da? Koijona bwsai bini? Tinjona, ani mama kotor thwi paila masa. Ani ama bai ani mama bwsa tongkho. Thik ase. Param bung tamo, param bumung? Thwiplu. Tamo? Thwiplu. Oh. Nini chuchu no tangwi bu borok? Ani buini bwsa marwi thwima se ani chuchu se. Khaiwi butharwi. Montro kwrwng hwnwi ta? Hakhe se buthar. Nini chuchu montro kwrwng buino butharkha hwnwi bono togwi butharkha ta lukurok. Nini kumui ni nok hwnkhe bwswk chal nokni nok bai? Sebani nok. O je khalai butharjaknai hwnmani. Ha? O je khalai butharjago hwnai, je montro bai khalai butharjaknai. A bo kami. O, sak saka o. Para kaisa da? Oro saka o si. So, Hoda Kainyani, o je film khaina Hoda Kainyani, bini buphayung man kwbwi da? Soi soi bini buphayung? Bola tida phai tini? Ang chuchu koto sal tongo nok singo, ang nai koto bo tongo. Hoda Kainya tongo? Yang biya lama sopre laiwi, tawi, yakung yakhawi, nokhuk kokhwi, sokhlai kha ang bwsai kha ang ani bwsa to operation khaijak, kasa si, omo sasi sakani khe rok sasi khalwi thung ya bo tari twlangwi tini twlangwi. O thwi rok omo tamo o thwi rok? Boni thwi mano. O je bujanai. Ani si bujai. Bo nokla thwi nai de ang buwa bo kong thangma bo. Miya horo do bukhai. Horo 12ta, ta horo miya. Oh. Tamni bugui bukhana? Sai da man. Swkal. Buini bwsa maroi, labar ani thawi. Phuradang phisai chawi nungwi thwima se. Ani bwsai se, ban rowi, gyan soino khaiwi. Bithi chai ma thwi se. Ani baba norok phai de. Ani baba norok phai de, nok tok rw phai bai, o bwsa khai ani nok rw tok, tok rw bai bo. Oro bo tok phai bai bo. O baba rok ani upai se. Bwswk rok bwswk bwkha kwrwi man se, palai kwrwi. Aphuru sab sabo tong, jephuru buhai phuru. Luku borok kwbangma tong ko, ang bo bwsa kwlai bai ang jaga se sa. O nogo sabo sabo tong aphuru? Oro bo saichung tongo. Tei kebo kwrwi? Bo kha tangwi saichung tho. Ehe, o bwsajwk haya bo ang bo. O nwng ayang tong sa, tong kha ta? Ehe, nok ang lai naileng bai jadi sar bono bo. Nini bwsajwk ni ro nwng thwi kha ta, sorry hamya hwnwi. Operation khairokmani sa. Twi masa koto, doctor babu koto baba. Ayang bo kisa ya, asok maya, basa maya, basa maya. Hampa ya ma, kwnwi kwnwi khe sutwi rok lai, khe rok lai ni he, thwi jao ta. Hingke bo khe oro sai nang thwi jao. Hingke ba. Nor koita khor mangsa je, nini bwsai bujak tongmani nwng koita sai makha? Ho, ho, ai dom no hai kha, hai ho kwnwi bai. Hai kwlwi bai si, ang hai. Si samani ya jaga si ang khirok bo bai no. Tamo tam bai tokha, nini bwsai no? Nokla rok latha kwbangma. Latha bai mang? Latha rok bo ma. Ang sa rok bo ma. Police rok bo ma. Nini bwsa khorok bwswk? Tam kwrwi masa chwla masa tongna bo. Khoroknwi? Chwla thwi ang le bwsai ko. Ani sasuna ma palai maliya. Omo nini bwsa da? Busu. Oh. Busu. Bupha, amoni bupha thwi bai jana. Kamrok na bai jang khorok rwi amo busu. Nwng tabuk tamo nai, nini bwsaino bui bwtharnai rokno? Ang le dorkar bai swngjao do. Nirok ulo sana tongmani. Nono hawi de. Rang puisa bo kwrwi. Ang bwsano. Hamano ang le dalal le sajakmani yaba. Luku borok tok thangwi sai nirok. Bono nungma tongo. Nirok no mang thangwi sao. Luku borok. Ang buji borok ni doctor no. Sikok ma jago. Chwng roi tok kharwi si bwsano doctor no. Saro lai sa. Sabo sabo kha hai khe sadi hwnwi sikok. Bwsala no. Nini baba, nini baba sikok ma jagwi ye. Tok thar jagwi hi sadi. O phwrwngnai si sabo. Luku da phwrwng. Swbaro, buphani loge ba thangbai jak kha. Samani ya. Te paina twlangmani, narwk jaliya, GB twlangmani. Thwi bai. Hwnkhe nini bwsai, bro tangwi bui lukurok bui bwthar. Swkal hi. O montro kwrwng swkal hwnwi? Angkhe ani baba no rw phai de. Ani baba no rw phai de hin bwkrajwk, o thwinaini bwkrajwk. Luku borok khe hai nok tokhur pai u bwsajwk hayani nokaro bo hai tokhurwi tongwi ma. Agi rogo khlaima rok to to. Rija ale jomani majai luku borok no swngnai bai jasi bo agi rok butharma de tongnai. Ang le ani bwsaino ba swkal hi saya hinmani rok hwnbai jadi. Ale swkal le hwnjak manya. Lekha pora sa si kwrwi. Class 3 o je dangka swkang porimani si. Bo bai de montro gyan swrwngna manwi bo. O hoda kanya short film khainai tamo kwlai norok ni? Ani buai. Borok bo tongo oro. Nini buai si na? Ang khe buai jwng na ta.